Dumelang metswalle ya ka, ke Sabata se seng hape, mme ke a tshepa bohle re bile le beke e monate. Ke nako ya rona ya pale, mme pele re qala pale ya rona, re tla kwalang mahlo, re kope Ntate Modimo hore a re thuse, re tsebe ho mamela. Ha re tutubaleng he re etseng pale. Ntate ya mosa, Ntate ya lerato, Ntate a leng ha le hodimong, ra o leboha Jehova ka Sabata se seng seo o fileng sona Modimo, hore re tle re tlo dula maotong a hao. Ra o leboha Jehova ka monyetla wa thapelo le ka mpha ya bophelo. Re thuse Ntate hore ha re utlwa pale Jehova, re le bana ba hao, re mamele, re utlwe mme re hole. Tsena tsohle re di kopa lebitsong le matla, lebitsong la mopholosi wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Pale ne ke tlo le etsetsa yona he metswalle ya ka, e hlaha ka bukeng ya Esther, testamenteng ya kgale. Mme temane re tla bala temana e le nngwe fela tsatsing la kajeno. Ke a tshepa hore ha lena le nako le tla etsa jwang. Le tla nka bebele tsa lona le bale pale ena e kgutshwane e chapter 10 fela. So re tlo bala ka ho Esther chapter 4 verse 14. Ke tlo le balla yona he le mamele. Hobane le ha o ka ikgutsetsa nakong ena, thuso le hona molelo di tla hlahela Bajuda, di etswa hosele. Ha e le wena le ntlo ya ntatao, le tla timela. Ho tseba mang, ha ekaba ha se ka baka la nako e kang ena o fihlileng bofumahading. Taba tsena ne di bua ke Mordecai, a di bua ho Esther. Re tlo tla re ithuta ka bona paleng ya rona ya kajeno. Paleng mona re utlwa hore kgale nakong ya Persia ho ne ho na le morena ya neng a bitswa Xerxes le mofumahadi wa hae Vashti. Morena ka letsatsi le leng a ba etsa mokete o moholo, a mema barena bohle le matona le batho bohle ba baholo ba tsejwang ba ka mengwang moketeng wa morena. Ya re morena ha ntse a keteka he, a keteka ho le monate ka mora matsatsi, a ba hopola hona le mofumahadi ya motle a bitswang Vashti. Ya ba o re Vashti atle a tlo ikgantsha ka botle ba hae, batho ba tlo mo bona hore morena na le mofumahadi ya motle. Vashti la ha utlwa taba tsena ra tjhe morena, nna nkebe kaya. Ya ba morena o utlwa a tlontollohile, ya ba wa kwata. Jwale morena ona na le mohlanka e mong ya bitswang Haman. Haman ya le kgopo a le pelo e mpe, a susumelletsa morena ho etsa ntho tse seng ntle. A ke la tsa bana ba kgotsi ba jwalo, re tlo ithuta ka ba bang tsatsing lena. Ya ba Haman he o jwetsa morena hore morena, ntho e mofumahadi e entseng ha e ka ba tsejwa fela, ke a o jwetsa. Ha o sana mme a tla mamela ntate lefatsheng lena la hao lena. Jwale tlamehile re sebetse ka pele ka potlako. Ya ba Vashti he ha e sa ba mofumahadi. Ya re nako ha e ntse ya morena utlwa ratjhe o sa hlorile ka nnete o hloka mofumahadi e mong. Morena he a ba etsa a etsa pitso ya hore barotsana bohle ba tle a tsebe ho kgetha mofumahadi ya etsa a motjha a tlo kenela mofumahadi Vashti. Jwale hona le motho a bitswang Mordecai. Mordecai yena ene le moetelli wa Majuda nakong eo, kapo motho ene le Mojuda a na hlahelletse haholo nakong eo. Jwale Esther ene le ngwana malome wa hae, a le motle, a le bohlale, a le pelo e ntle. Ya ba Mordecai o a mo jwetsa hore hey, ke utlwile hore morena o batla mofumahadi ya motjha, itukise o tsebe ya palesi. Fela ha o fihla moo, se ke ba tseba hore Mojuda, ke ba tseba ho ha taba ena e felle ho bona mona. Esther itukisa he jwalo ka banana ba bang ba tsamaya a ya phalesing. Ha fihla mono morena bona ha tjhe motho ntse ke mmatla, ke ene morena a monka he a monyala. Esther la phalesing se le morena, se le mofumahadi wa morena, ho so le monate. Jwale ba Mordecai he yelwa a Haman yelwa a eletsa morena. Ya ba e se ba tona kgolo sa promotwa mosebetsing, ho se le monate. Ya ba o sa ba le pride ya ikgantsha, a batla motho e mong le mong a mo khumamele ha tsamaya tseleng. Ya ba Mordecai yena ra tshina ka nteng ke ka khumamela Haman. Ya ba Haman pelo e ba bohloko ya tlala, a ipotsa hore jo eo ke tlo mo thola wa tseba, a re ke tlo mo thola. Haman ha robetse a mena leqheka la hore ke batla Majuda kaofela le Mordecai ba bolawe. Ene ke lo jwetsa morena hore ha nhlomphi tlotlo yohle a mphileng yona ha mphi yona. Ya ba Mordecai o utlwa taba tsena tsa Haman. Ya ba Mordecai o isa molaetsa palesing ho Esther he, ke utlwile taba ke ena ho thwe
majota kaofela o hopole o mojota majota kaofela a tlo bolawa ha mane o batla majota a bolauwe Esther tshwana ke utlwa motho pa le iseng qala ho fihla le a tshoa a re jo e ka ba ke tlo etsa jwang ha Mordecai mo jotsa o bua le morena o buelle a re hela morena ha o ye fela o so fihla hore he morena ke na le ditaba morena o tlamehile o bitse ebe ena o memang go tla go yena ene nna ke a dumella ho bua le morena nako e ka etsang kgwedi jwale ya bataba tsane tse re di badileng tsa hore Mordecai a jwetsa Esther hore hey o bakeng sena ho go tlo pholosa setjhaba sa Israel ya ba Esther he jolo ka mojota ya tshaba modimo a fasta a itima dijo matsatsi a mararo a rapela ya re matsatsi a mararo ha fela a ba le sebete a ya ho morena a fihla a jwetsa morena a kwata tjheseng haholo a mo mamela ya ba Esther o jwetsa morena hore morena ke batla ho memela moketeng wena le Mordecai le tla le tlo ja le nna ke tla go jwetsa na ke kopang ha ona taba he morena a ya le Mordecai ba ya moketeng ho le monate he ya ha le moketeng morena ba mo botsa a re kona ke tlo etsa mokete o mong Esther bua kona ke tlo etsa mokete o mong wa banquet o moholo a tsinleo tlo jwetsa hore na ke batlang bosiu morena ha robetse ya ba boroko ha botle wa hlobaile ke na le bantsana hana na e ka ba Esther o tlo batlang o motho wa modimo na santsa a tota ya ba boroko ha botle ebe o re bahlanka ba hae batle le buka ba tlo mo balla dikgopotso tsa mo booster buso ya hae dintho ngwe le ngwe ya ba hetsa tsindeo ba bala ka ho mo Mordecai ana thusi morena mo jwetsa hore batho ba bang ba batla mo bolaya morena o utlwa ratshi motho ena ke tlamehile o mo tlotla hoseng ha mane ha fihla ena na sa rerile go tlo jwetsa morena hore Mordecai a bolauwe morena mo botsa hore na le motho ke batlang ho mo tlotla nka mo tlotla jwang ya ba ha mane o bua ntho tse ntle fela a nana go tlo bua ka ena a bua ka ntho o tlotle Mordecai ya ba Mordecai wa tlotlwa he ha mane o sa swabile fela ao skepsele o sa swabile he ya ba he go sowa dijong tsane tsa mantsibuya le Queen Esther he mantsibuya Queen Esther morena o thabile o tlotlile Mordecai ho monate fela ya ba Esther o sa bua morena taba tsa ka ke tsena o tsebe hore le nna ke mojota go utlwile sello sa majota hore ha mane o batla ho bolaya majota morena o utlwa bohloko a swaba hore motshepuwa wa hae o na batla ho bolaya Esther le Mordecai batho ba botle ba batla hakana mmusong wa hae ba entse ntho tse ntle ya ba morena he o sa re ho bolawe Hamane ya ba ke ka mokgo setjhaba sa Israel se ntseng jwang se pholositsweng ka teng jwale paleng ena rona he bana re ithutile hore Esther le ha na tshwile lefatsheng lena ke rona le motjhapalese empa e la ha Mordecai a mo eletsa hore o tsebe morena Jesu morena modimo o beile mona ka morero ha se wena e tlisitseng paleseng ya ba wa hopola hore hey ke tlamehile ho lwanela setjhaba sa Israel setjhaba sa modimo ho le athola ka be re sena palena tsatsing le kapo palena e ka be fedile ba shwele kaofela ya ba Esther he wa bua a lwanela setjhaba sa Israel ya ba morena o etsa jwang wa ba hauhela ya ba wa ba boloka kaofela wa bolawa yana na batla hore bana ba modimo ba etse jwang ba bolawe jwale he paleng yana re ithutile hore hohle mo re leng teng hohle mo re iphumanang teng re tsebe hore morena modimo o etse jwang o na le morero ka rona o re beile mono hore re etse jwang re mo tshepahalle re mo sebeletse hore na ke dikolong hore na ke hae hore na ke mafatsheng afe kapo afe re ka iphumanang re phela hona re tsebe hore ha re batho fela re batho ba modimo ba tlameileng ho etsa jwang ho emela nnete lo emela setjhaba sa modimo re tshwile kapo re sa tshwile ke re bone Esther hana tshwile o la rapela ke rona le kunutu la rona e be thapelo pale ya rona e fella mona he ha re kwa le mahlo re rapeleng hape ntate ga leboa ka lentswe la hao ga leboha Jehova re thusa modimo wa ka go tshepahalle re thusa ntate re tshwanele Esther re emele nnete re emele setjhaba sa hao re fe matla modimo wa ka re se ra tshoha tsena tsohle re di kopa go tshepile le bitsong le matla le bitsong la morena rona Jesu Kriste amen.